a chroeso i sesiwn arall o Elan yn holi a trauma. Mae'n blesed i fi wei bod fi cwmni Adwaith ar gyfer y sesiwn yma. Helo girls, chi'n iawn? Hello, you're very good. Good. Gwenllian a holi yn edrych yn hyfryd yn ngardd Gwenllian, efe? Yeah. Lovely. A Helen. A Helen yn Llundain. Gobeithio bod y tair o'ch chi'n okay. Cyfnod clo di bod yn okay, dych chi? Yeah, I'm right. It's boring, ond getting through it. Yeah. Da iawn. Falch i glywed. Cool. So, yn y sesiwn yma heddi, ni'n mynd i fod yn sôn am amryw o bethau. Be sy'n bod yn neis am y sesiwn yma yw bod ni'n edrych nôl ar dechrau'r band a fel sut fe chi wedi bod lan i dros y blynyddoedd diwetha. Ond hefyd, mae'n exciting iawn achos ni'n mynd i fod yn sôn am zine chi wedi bod yn creu gyda Merched yn ei Music, sef prosiect cerddorol sy'n cael ei redeg gan Maes B. So fi'n edrych mlaen i sgwrsio am hwnna hefyd. Ond nawn ni ddechrau yn y dechreuad pan nath Adwaith ffurfio. So, chi eisiau rhoi bach o gefndir i fi am sut nath Adwaith ffomio? Yeah, so, fi a Holly wedi bod yn ffrindiau ers ages, os ni'n bach iawn. A nathon ni kind of dechrau jammo o stuff pan ni 15. Bydd ni tygau cerddoriaeth da'i gilydd. Yeah. A nathon ni trial neud loads o covers ar y dechrau. Oedd e just ddim yn gweithio o gwbl. So nathon ni dechrau fel ysgrifennu stwff dina ni. A wedyn nathon ni cwrdd â Heledd yn gig cynta ni yn y Parrot. Oedd hi'n wedi bod hi'n drummer a bod hi'n moyn ymuno. So, we let her come in. Oh, nice. Nice. O'n i'n gwybod mai yn y gig cyntaf nath chi gwrdd yn y Parrot oedd hwnna, wrth gwrs, venue amazing yng Nghaerfyrddin. A mae'r venue cerddorol yma'n bwysig iawn i chi fel band hefyd yn diwedd, achos dyma lle nath chi ddechrau. Ond oeddech chi'n mynd i lot o gigs yna cyn i chi ffurfio fel band? Yeah, byddwn ni heb yn band, without the Parrot, literally. Yeah. Byddwn ni, o'n nhw'n rhoi gymaint o gigs Cymraeg mlaen. Byddwn ni byth di meddwl am beth i creu cyforiaeth Cymraeg heblaw bod y Parrot na i ni. Kind of mynd i. Pwy ydych chi'n weld yn y Parrot adeg hynny? Ysgol Sul. Yeah. Ysgol Sul, yeah. Castro. That's kind of role name. Yeah. Bromas. Bromas, only massive Bromas fangirls. Wow! Literally love Bromas. Captain Smith. Captain Smith, yeah. Literally. Captain Smith is amazing. A fi'n cofio... royalty, rock and pop royalty yn y Parrot. A fel fi'n cofio rei ar y cychwyn, pan nathon ni'n bwcio gigs fel twrw a stwff ar y pryd, a nathon ni ofyn i chi ddod lawr chwarae'n Dydd Music Cymru yn do. Yn eitha fel agos at y cychwyn, really, yn dyfedd y gig yna, yn y Castle Emporium. Chi'n cofio hwnna? Yeah. Oedd hwnna massive deal i ni. O'n i mor excited am y gig na. Ond fi jyst yn cofio gwylio chi yn un afo, cos o'n i wedi gweld chi, mae'n rhaid bod fi wedi gweld chi'n clwb cyn. A o'n i fel, oh my god, mor cool. Achos fel, ti'n mo, oedd e'n neis hefyd, achos oedd dim llwyth o bandiau gyda merched yn sort of torri trwyddo ar y pryd, a fel rhywun oedd yn bwcio gigs, oedd e jyst yn neis gweithio hefyd gyda merched, achos oedd e'n rhywbeth eitha pryn. Ydy hwnna'n, achos mae hwnna'n sort of yn treiddio mewn i lot o beth chi'n neud, ti'n gyda gigs ffem, chi wedi bod yn neud, a fel, hawliau merched, mae'n rhywbeth chi'n siarad yn agored iawn am hefyd. O'n i ddim mewn mwy gigs ffem a stuff yn bellach mlaen yn y sgwrs, ond achos yn fian iawn ar ôl chi gychwyn, nath chi gael funding gan Horizons yn do? Pa mor bwysig oedd Horizons i chi ar y cychwyn? Oh, really bwysig. Yeah, a mae'r funding sydd â nhw mor handi i bands sy'n dechrau mas. Especially pan ti'n dechrau mas, chi'n neud gigs am ddim weithiau, 25 quid, 50 quid. A fy'n costi fel miloedd i recordo a PR a stuff. So,
Tymod, help na i cael amps a stuff yn ei ffili fforddio o blaen. So oedd yn huge help i ni. Be sy'n gret hefyd am Horizons yw'r gigs chi'n cael mas ohono fe fyd, achos chi'n mynd i llefydd eitha bonkers fyd, nag ych chi? Heledd, ti'n cofio lle oeddech chi'n mynd i gigio adeg na? Be o'n i'n mynd i gigio? Cofio. O'n i wedi gwneud un really dda Festival No. 6. Oedd e fel blwyddyn mewn i'r band o blwyddyn ar y hanner falle. Gyda nhw fel llwyfan really dda yn y coedwig. Oedd hwnna'n really good gig. Gyda'r gig gorau, definitely Rough Trade. Oh yeah, Rough Trade. Blwyddyn hyn. Un o gigs gorau fi, ever. Yeah, that's so good. More class. Oedd hwnna'n rhan o Dathliad y Dydd Music Cymru hefyd, oedd e? Yeah. I think so. Wales Week in Wales London. Week, yeah. Wales Week oedd e. Wales Week in London, wrth gwrs, ie. Fi'n cofio gweld lluniau o'r gig yna, oedd e'n clas. Fel, be oedd yr ymateb fel? Achos wrth gwrs mae chi wedi gigio lot yng Nghymru, ond chi hefyd wedi gigio llwyth, wel, basically, mewn gwahanol gwledydd rownd y byd erbyn hyn, ond fel chi wedi chwarae lot yn Lloegr hefyd, a mae pobl yn really love o music chi, a fel, mae fel bod, be chi'n meddwl yw'r atynfa na i bobl, achos dyn nhw ddim weithiau yn deall falle be chi'n canu am. Mae fe rhywbeth really gwahanol. A fi'n meddwl bod y ffaith bod pobl ddim yn gwybod beth mae'r geiriau'n meddwl, maen nhw'n kind of interpret fe fel maen nhw'n moyn, a maen nhw'n kind of teimlo'r emosiwn o'r can, a kind of wneud stories yn pen nhw am be maen nhw'n meddwl yw'r can. Fi'n credu mae pobl yn hoffi pethau niche, chwa. And I think we definitely supply something different and niche. Fi'n credu mae'r fel cerddoriaeth yn eitha accessible hefyd, though. Fel, Dwi ddim yn fel pigeonhole i fel un genre. So fi'n credu mae pobl yn hoffi'r ffaith bod e'n gwahanol. A wrth gwrs, chi'n rhan o teulu Libertino Records, sy'n nawr ar Instagram, sy'n very exciting. I know, it's only taken about 4 years. Mae timeline fi ar Instagram are just yn loads of posts gan Libertino. Ar Instagram nawr. So, ar reit ar y cychwyn, os ydych chi arwyddo gyda Libertino yn eitha cyflym yn dod sort of mewn i fodolaeth Adwaith, oeddech chi'n pretty quick i fynd at Libertino a wrth gwrs Griff Owen, the captain ar song. Pam ydy hwnna'n, oedd hwnna'n bwysig i chi bod chi wedi gallu arwyddo gyda fe a bod yna sort of gyda chi? Oedd hwnna'n, achos mae'n berthynas really special yn diwedd. O'n i ffili credu fe. Fi'n cofio cwrdd â fe yn Caffe Nero. A nath ni gadael y meeting fel, what on earth has just happened? Nath ni un gig a dde di danfon fel e-mail yn gweud bod e moyn sign on it. A oedd e just fel... More lwcus, the timing, the whole thing. Oedd e just yn bonkers, achos nath ni byth dechrau'r band yn meddwl byddwn ni'n signo rhywun neu creu album neu rhywbeth. It was just fun, basically. Yeah, a oedd e just Griff yn dod yn gweud bod e moyn sign on it, just yn kind of mind-blowing. Yeah, mae wedi bod literally help massive throughout the whole thing. Yeah, achos beth sy'n unigryw am Griff hefyd yw mae'r angerdd yna yn weladwy iawn. Yn ymwedig i rywun sy'n edrych o'r tu allan o deulu Libertino. Mae gariad tuag at yr act, mae'n saino yn amlwg iawn yn diwe. A fel achos chi oedd un o'r bandiau cyntaf, wrth gwrs, yn hefyd nath sort of ymuno ar teulu. So chi wedi bod na'r cychwyn i un, really. Ydych chi'n ddiolchgar i Griff te am sort of... Unbelievably. We couldn't thank him enough. Really. Fi ffili really roi mewn i geiriau. Mae'n mental. So, wedyn symud ymlaen wrth gwrs ar Horizons, a ddech chi'n gigio llwyth ar y pryd, a fel ddech chi'n dod lawr i wneud gigs gyda ni yn Clwb Ifor Bach drwy'r amser, oedd e jyst yn
joy wasad gwylio chi'n fyw. Ond wedyn nathach chi ddechrau strand o gigs o'r enw Fem. A oedd y noson cyntaf yn y Parrot, a ni'n ddiolchgar iawn os ydych chi ofyn i fi DJ ar y noson. A fi jyst yn cofio'r teimlad yna yn y stafell, oedd e'n eitha unigryw. A mae'n dimlad fi dal i fod yn cario gyda fi nawr, achos oedd e jyst y teimlad saff yna a'r thing yna o ferched yn dod at ei gilydd mewn lle ma'n saff. Pam oedd e'n bwysig i chi bod chi'n cychwyn ar y strand yma o gigs? Achos, fi'n credu, yn ywedig yn y sîn Cymraeg, o ddim lot o kind of artistiaid benywaidd amgen i gael, really. Ti'n meddwl, Helaeth H. Morris, Gwenno, Annie Glass. Ond oedd rhan fwyaf o'r gigs yn i'n gweld, Especially yn y Parrot. Just bechgyn i gyd. Yeah. So oedd e fel, nathon ni fynd am cwpl o flynyddoedd, ddim yn really meddwl byddwn ni gallu kind of dechrau band a neud e, achos ni byth yn gweld e ar llwyfan. So yeah, mae definitely angen fel safe space. Mae merched gallu mynd i chwarae neu just mynd i gigs a kind of teimlo fel bod nhw'n kind of belong somewhere. Ni just eisiau creu rhywbeth with like young versions of us would feel safe in, chmo. Yeah. A'r teimlad na hefyd o'r gynulleidfa'n edrych arnoch chi ar y llwyfan a bod fel, o, allai wneud hwnna hefyd, achos dyna beth yw e yn y bôn, really. Dyfa bod ti'n gweld y representation na o dy hunan ar y llwyfan, bach mwy. Achos athoch chi'n neud fideo yn do? Hwna nath, eich music video chi na sort of, efo hwnna nath sbardino, rai, ni'n mynd i greu noson. Nag oedd e hyn? O'n i just i gweld, I don't know. Wedyn y fideo? Ie, sy'n siŵr. I can't really remember the order and what happened, to be honest. Pryd oedd around yr un amser? O'n i wedi gwneud y can. Ie, nath ni'r can gynta. A wedyn, o'n i moyn kind of dechrau'r gigs ma, oedd yn kind of promoto artistiaid benywaidd. A wedyn, o'n i'n meddwl fel Fem, just yn kind of perfect title for us. A wedyn nathach chi ddod efo lawr i clwb yn do, a nathon ni wneud, oedd, pwy yna, oedd Gwenno a Pat datblygu yn DJ o, oedd just yn epic. Class. Amazing. Like, just y ddwy ohonyn nhw'n DJ booth yn un afel. A wedyn, Marged, Serol, a chi, wrth gwrs, yn headliner. A mae'r noson yma, just, then wicked nag oedd e. Just, y teimlad yna o comradri yn y stafell. Achos chi'n siarad lot yn dych chi amdano pwysigrwydd hawliau merched. Chi'n sort of yn teimlo bod yna ddyletswydd yna chi, achos bod da chi'r platform yma i rannu y safbwynt yna? Definitely. Fi'n meddwl, ni'n lwcus bod da ni platform i siarad yn byti stwff sy'n bwysig i ni. A mae fe'n just complete waste os chi ddim yn defnyddio'r platform na i siarad byti pethau sy'n bwysig. So yeah, newn ni neud na, trwy dau. A wedyn nath yr album ddod, a oedd e'n really exciting, achos oedd e'n album oedd ni, wel, pobl o fans yn really edrych mlaen at. Melyn, wrth gwrs, di dod allan, a ni'n gweld yn ddweud bod chi wedi bod yn auction off copi o'r vinyls, yn do? A roniwch pam chi wedi bod yn neud hwnna? I tarian Cymru, jyst i cael arian at PPE. Faint chi wedi casglu? Fi'n meddwl probably dros, lle agos i 800. Wow. Fi'n meddwl, sa'i actually. Yeah, Ond oedd, ath rai nhw am like 160 quid. Yeah, mad. Absolutely crazy. Ath rai nhw am 120, 90, 80. So, ath nhw gyd am eitha lot. So, ni'n really surprised faint ath nhw am. So, gyda'r recordio'r album yma, chi'n gweud bod Horizons di helpu chi o ran fel prynu'r offer a cario fel. So, be oedd y broses, achos chi wedi bod yn gigio lot yn amlwg, a chi'n
sgwennu lot gyda'ch gilydd. So be oedd fel y broses recordio? Lle nath chi'n recordio'r album? So I need to need like a couple of like singles and like music box. Athon ni I long wave studio fyd. But wedyn like the majority of it I need to need yn Powys. Giant wafer. Yeah. Oedd fel residential studio yn gael basically nowhere. Yeah, class. Oh, cool. Oedd really nice cael y separation nawr byd tu fas. So it's Kind of proper contributor. Rockfield vibes. Yeah, exactly. Similar vibes. Nice. I need just to need it more gloi. Literally whacked out the song. Fi'n cofio track o'r drums I gyd mewn fel un noson. Ie, oedd hwnna'n pretty much. A wedyn o'n I just ddim yn neud unrhyw beth. Helen fan just cael gwyliau. Yeah. Cael little break. Yeah, pretty much. Os ydych chi erbyn hyn, ydych chi'n, wel, cyn y clo mawr wrth gwrs, ydych chi'n sort of separated yn ddaearyddol. So sut nathach chi ffind o'r amser I sort of fel dod, achos mae Helen, wrth gwrs, ti'n Llundain, a wedyn oedd Holi yng Nghaerdydd, oedd Gwen yng Nghaerfyrddin. So sut ydych chi'n ffind o'r amser I ddod at eich gilydd a fel ymarfer a sgwennu'r album, really? Especially ar y dechrau, fi'n meddwl, achos oedd rhai'r cneuan yn kind of reworked of some old songs. Okay. So oedd lot yn nhw wedi cael ei ysgrifennu pan o'n I dal yn ysgol, a oedd pawb kind of gwmpas Cyfyrddin. Right. Ond yeah, just kind of music box neu kind of pirate studios yw'r go-to really in Caerdydd, kind of meet at the middle point. A kind of jam on Caerdydd usually. Nethon ni recordio'r album cyn fi symud I Llundain, nag o fi? Just a half cyn. Yeah. So Yeah, it's really handy really. yeah. Ach achos nôl yn 2018, wrth gwrs, dath yr album yna mas, ond wrth gwrs, nath chi wedyn, blwyddyn diwetha, ennill y Welsh Music Prize am yr album. Chi'n dal I fod yn mynd fel hyn, chi'n siglo pen chi. A fi'n meddwl, siglo pen chi bob tro mae unrhyw un yn Manchester. Fi'n beth ys na diwedd. Neto bod chi di ennill e. When you think about it now, Yeah, honestly, like a couple of misoedd cynta, they're just fel, I ddim yn gofio fi'n neud un o fi. They're just more kind of mind-blowing. But Achos bod chi lan na gyda albums anhygoel, mae'n chael bod beauty am shortlists fel arfer yw, mae pob un sort of yn gallu ennill anyway, achos mae'n gyd yn albums ardderchog. So, pawb wedi yn wych I gyrraedd yr rhestr fer anyway, ond oedd y noson yna mor arbennig yn dod achos oedd just gwynebau chi, achos fi oedd yn cyflwyno noson nes I agor nes I weid melyn gan Adwaith. A nath chi'n symud, o'ch chi'n fflyn? Dwi'n hollol gegno, da ni fel, come on! honestly, Beth oedd y teimlad na? Be oedd y teimlad na fel? Sa'n teimlo dim byd fel y blaen, to be honest. Honestly, like, mae'n factually rhoi goosebumps fi pan mae'n meddwl to. Oedd just fel... I melted, I don't know, it was mad. I was just like, beth o'n mad, they just stood off stage, and then it's like, pawb moyn interviews, so, ti'n meddwl, I felt like Mariah Carey, ti'n meddwl. Oedd it just felt more weird, and oh my god, interview arall, oh my god, more weird. Oedd ddim amser I kind of letting it all sink in. Yeah. And oedd just teimlad, like, no other. Yeah. Oeddech chi'n teimlo pressure wedyn ar ôl hwnna fel rhaid ni step o fel lan am yr album nesa, neu oeddech chi'n teimlo fel... Bach o pressure. Bach o pressure. Mae'n gen I, like, achos oedd y beauty o'r cyneuon nawr, o'n nhw wedi cael ei ysgrifennu with kind of no intention really of recording neu rhyddhau am an album stuff, oedd just fel just ysgrifennu cyneuon. Mi'n credu oedd y ffaith bod dim kind of gold yn oedd yn meddwl bod ni'n ysgrifennu cyneuon eitha free, I guess. Ond nawr, ni'n meddwl am beth the next single and stuff, mae mwy o pressure I kind of ysgrifennu cyneuon sy'n really dda. A mae rhaid ni, I think, cymryd yr un approach, or just, if it sounds good in here as well in Italianis, mae'n mynd I swnio'n good in the studio, so just don't think about it too much. Fe dyna lle chi'n ei lot o sgwennu yn Taliaris, achos mae
Mae'r shed yna'n Taliaris yn Tŷ Heledd. Mae'n eitha infamous nawr, achos wrth gwrs mae Los Blancos yn ei lot o'i sgwennu nhw yna hefyd, a mae Adwaith yn ei lot o'i sgwennu nhw hefyd. So, efo yna mae lot o'r syniadau sort of yn dod efo. Yeah, mae'n lle, like, really nice to kind of chillaxo, just kind of ysgrifennu. Mae eisiau blue plaque yna fe. Ti'n like a blue plaques? Like legendary shed. Fi'n siŵr allan ni sort mas blue plaque. Yes, please. A'r, beth yw, yr elderflower wine yn ni'n clywed. Oh, yeah, amazing. Risotto. Dad Caleb, wastad yn neud the best risotto ever. Yeah. Love it. Felly siarad am, siarad bod, culinary genius Tad Heledd am snap. Rhaid i symud ymlaen o. Eleni, well, actually, newn ni fynd nôl cwpl o blynyddoedd, achos mae Gwyl o Green Man, wrth gwrs, yn agos iawn at galonau lot o bobl yng Nghymru. Ond yn wedig i chi, achos ydych chi chwarae yna un flwyddyn yn dod ar The Rising Stage, lle mae Green Man yn troi new and emerging bands ar y llwyfan yna. Ond wedyn, nathach chi gael eich ofyn i agor ar y llwyfan y Mountain Stage blwyddyn diwetha. Eto, chi'n siglo'ch pennau chi fel hyn. Ond, fel, sut nath hwnna ddod o gwmpas? Fel, sut dimlad oedd e jyst i chwarae yn Green Man, achos mae'n wyl arbennig iawn hefyd, yn dweud? Yeah. Well, the whole festival, I really concentrated. It's all kind of a big blur. Achos na gyn nes I oedd fel, cael yr own fel, edrych ar y stage fel, oh my god, ni'n chwarae fan'na, like, for 2 days. Oh my god, ni'n chwarae fan'na in 1 day. Oh my god, we're playing there 6 hours. And it's just, best day of my life so far. Yeah. Oh, then amazing. Yeah. Efo hwnna ddyn o hoff gigs chi? Yeah, definitely. Ar ôl ni chwarae, nes I just fel aros yna fel backstage tent trwy'r dydd, yn bita fel y caws a'r beers. I think yn trio cico fi mas by the end. Sa'n symud. As fi'n cofio siarad gyda chi, just cyn I chi chwarae ar y diwrnod yna, ddech chi wedi dod I wneud, dod mewn I siarad gyda fi ar Green Man Radio, a oeddech chi'n dawelach na'r arfer. Efo nerves oedd hynna, chi'n meddwl, fel cyn, fel... Probably. Yeah. A bit of nerves, bit of excitement. Yeah. It's just like a kind of weird feeling of fel... Like this is a huge deal. Like you really 100% credu bod yn mynd I digwydd. Like it doesn't feel like it's going to happen. Yeah. So it's kind of y bore yna bach yn mental. Fi'n fawr fath gath yn y chat na cyn. Lovely. Gath ni fath o power fel hug, fel, come on! Oh, I got this! A wedyn Eleni, a ddech chi groes i'r môr, a mynd I Rwsia I chwarae. Sydd yn anhygoel. Beth oedd enw'r oil yna? Lle oeddech chi chwarae yn union? Na gyn oedd chi, cofio chi'n gweud, oedd e'n oer iawn? Yeah, so yn fel, basically a third biggest city in Russia. Ond sneb di clywed yn beth. It's very like forgotten city really. Mae'n gael Siberia. Ulan-Ude. Yeah, Ulan-Ude. Like, oedd e'n big thing bod y festival ma yn digwydd. So fel loads of fel billboard things around kind of a lled a gwynebau ni arno fe. Like this is, you know, it was like this cool band that's coming over. It was like one of the big things. So oedd e'n mental. Actively mental. Yeah. UU Sound Festival. UU Sound, yeah. Yeah, gath ni chance I mynd ar y Trans-Siberian Express. O'n I ddim yn gwybod, nes ni cyrraedd y train fel, hang on, I think this is the Trans-Siberian Express. Oh man. Yeah, they're just... The whole... Oeddech chi chwarae mewn rhyw fath o arena, nag o'ch chi? Yeah. The hockey arena, ice hockey arena. A wedyn sex club, you know? Yeah. Yeah, fel... Yeah, Club 69 or Yeah, that's funny. Yeah, they're more funny. Ond yeah, oedd yr arena just yn mental. Be oedd ymateb pobl I glywed eich cerddoriaeth chi? Achos fi siŵr
Oedden nhw'n siŵr fod lot ohonyn nhw wedi clywed Dwi'n cerdded. credu bod lot yn mynd mlaen yn yr ardal na, so oedd pawb yn bach yn really excited, a like, Yeah. just, oedd y egni yn amazing yn yr arena. A fi'n meddwl, like, oedd... Achos, it's kind of very forgotten, it's kind of, you know, backwards in a sense. So, o'n nhw byth really yn gweld merched ar llwyfan. So, definitely a couple of merched lan and be like, oh my god, it's so nice to see girls on a stage, like, I love you, I've been listening to your album, you know, it's just fel... Yeah. So, oedd yn eitha big deal I gweld merched ar llwyfan fel la. So, oedd yn really, really nice bod yn kind of rhan o'r profiad na. Fi siŵr. Yn hanesyddol siarad fod I lot o bobl I Yeah. weld hwnna. Wel, I mean, a mae hwnna'n mynd gymaint gyda ethos chi fel band hefyd o rhan byd ych chi'n sefyll lan. Mae'n match made in heaven, really. Mae'n anhygoel yn sylweddoli ni. So, symud ymlaen wedyn gyda y prosiectau chi wedi bod yn wneud lot o weithdau merched yn ei music, prosiect sy'n cael ei rhedeg ar y cyd rhwng Maes B a Clwb Ifor Bach. A mae'n brosiect beth arbennig yn diwe. Be chi'n meddwl o ran rhoi cyfle I ferched ifanc I drio cerddoriaeth I drio chwarae offer yna? Pam chi'n meddwl bod prosiect fel hyn yn bwysig, yn wedig yng Nghymru? Fi'n meddwl, mae merched yn tueddol o fod bach yn lle ofn o pigo lan offerynnau. Creu sŵn. Creu sŵn. Offerynnau sydd ddim yn offerynnau traddodiadol. A fi'n meddwl bod e kind of ingrained yn kind of education system. Samod Cymru o ni just in general bod merched yn chwarae piano, violin, flute. Ond maen nhw byth yn cael y chance I chwarae bass, neu gitar, neu drums, neu just fel la. So, yeah, mae just kind of a really nice chance, really, I pigo lan off yna, bydden nhw ddim yn kind of pigo lan otherwise. So wholesome. Yeah. A mae rhoi, fel chi siarad am y safe space yna hefyd, mae hwnna'n bwysig iawn hefyd, yn diwe bod merched gyda'r lle yna, lle maen nhw gyda cyfoedion, a merched eraill yn dysgu nhw. Fi'n cael hwnna'n beth arbennig hefyd, mae chi sy'n dysgu nhw, mae menywod sydd yn, achos mae chi'n dysgu nhw, mae Heledd Watkins o HMS, so mae dyn nhw'r menywod yma sydd ar flaen y gad o rhan rock a pop yng Nghymru, yn dysgu nhw yn y sesiynau yma, mae just... I wish oedd rhywbeth fel yna'n bodoli pan o'n i'n tyfu fyny, really. Fi'n credu dyna yw hefyd yn difer fel... Dyle rhywbeth fel un wastad I bodoli I annog mwy o ferched mewn i'r scene. Yeah, definitely. So, gyda merched yn y music te, lle mae... chi wedi creu zine yn dod? Chi ar hyn o bryd yn creu zine ar gyfer Eisteddfod Amgen, achos wrth gwrs yw'r Eisteddfod Genedlaethol ddim yn digwydd eleni. So, eglurwch bach beth sy'n tu ôl i'r zine yma? So, mae fe fel artistiaid, whether it be like illustrators, musicians, all coming together, creu like online zine. Yeah. Yeah, just showcase o fel gwahanol artistiaid, really, o rhwng Cymru. Chi'n gweud pa artistiaid chi'n... Yeah, so mae dyn ni She's Got Spies. Mae dyn ni Cassie. Pwy os dyn ni? Shaky Non. Yeah. O, yw'r arlunydd. Mae'n gwneud lot gyda blod y papur, yn dywi, Shaky? Yeah. A wedyn mae Dani Gwenda, mae hi o Cyfyrddin, mae hi'n neud mad, like, props. Mae hi'n, like, video editor. Just You have to see it to you believe have to see it. it to believe it, exactly. Pwy arall? Mae Dani ferch arall o Cyfyrddin o'r enw Llunos Emmanuel. Yeah, mae hi wedi bod yn gweithio, mae hi'n byw yn Llundain ar y foment, a mae hi mewn band o'r enw Archie. Mae'n like mad harmonies, so just really glad, excited to see beth mae hi'n dod lan o.
A beth sy'n greu, fi wastad wedi teimlo hwn amdano chi fel band, yw bod chi wastad ar unrhyw gyfle ydych chi'n cael, chi o hyd yn plygio rhywun arall. Pob cyfle chi'n cael. Fi'n meddwl yn bob un cyfweliad chi wedi wneud, fi holi'n cofio ti'n wneud un gyda'r Guardian y dod ti. A fel, chi wastad yn cymryd y cyfle i plygio band arall. A fi'n meddwl mae hwnna'n gweud cyfrolau amdano chi fel pobl, ond hefyd bod chi'n defnyddio y platforms yma sydd da chi. Fi'n just lyfo'r theme, like, bands, like, it's just amazing. Like, why would you not plug it? Mae'r scene rhy fach i ddim helpu i gilydd a plug o pawb arall. Ie. Definitely. Mae'n cool nawr bod chi gallu creu'r zine yma, a mae chi sy'n cyrraedd i fewn creu a mae chi sydd yn bod chi'n gallu dewis pwy chi eisiau rhoi platform i. Mae hwnna'n cool. Mae'n really excited gweld e. So pryd bydd hwnna'n dod allan? Kind of mae'n dod allan yn, like, parts. So, like, the first, y rhan cyntaf, mis nesa, ydy? Mis nesa, yw'r design cyntaf, Is it coming out? I don't know. Ond mae'n cyfresu o dim un zine mawr yw am nhw gyfresu. Fi'n meddwl, I think Holly's mistaken. I don't know. Fi'n meddwl bod design ni yn dod mas yn August. Okay. A wedyn mae rhywun arall yn neud zine a wneud hwnna dod mas in a couple of months' time. So I'm really excited i gweld e nawr. Fi'n edrych mlaen i weld hefyd. So, mae'r cyfnod clo yma yn amlwg wedi dod a wedi rhoi holt ar gymaint o bethau, ond yn wedig i gerddorion, wedi rhoi stop ar recordio, gigio, gwerthu merch, popeth. Be oedd y plans yn ystod y cyfnod yma i chi? Be mae Covid wedi sort of stopio i chi? O'n i'n mynd i recordo'r album, nag o'n i? Na'r main thing. Be dros yr haf? Album just festivals a yr album are the main thing, really. O'n i'n really moyn kind of mynd nôl i'r studio a recordo. Mae'n teimlo fel ages ys ni recordo'r album cyntaf. So o'n i'n really excited i kind of mynd mewn a recordo'r ail album. But it'll have to wait. A mae dych chi'r cyneuon yn barod te, os e? Siw bod chi'n fel, come on. I know. Fi'n credu, like, there are lot o cyneuon, but nhw ddim yn, like, they won't be finished nes bod ni'n mynd i'r studio a kind of chwarae gwmpas dy fe. So, it's kind of frustrating bod ni ddim yn gallu just kind of mynd a wneud e. I suppose mae'r amser yma hefyd yn amser i sort of edrych dros y gwaith, neu'n siŵr bod chi'n hapus gyda fe cyn mynd mewn, achos fel o'ch chi'n gweud, mae'n mynd mewn i studio yn fryd yn diwedd, fel time is money. Recordio. Ble oeddech chi'n planio recordio'r album yma? Fi'n meddwl, Giant Wafer yn Powys, fi'n meddwl. Oedd e just yn really dda trwy fatha. Stim distractions, stim like signal and stuff, so there's no distractions. Handy. Get it done. Get it done. Wel, mae hwnna'n really gyffroes. I mean, fi'n really edrych mlaen. Hyn o'r fwy excited i fy mewn i recordio fe. Os da chi unrhyw beth arall ar y gweill, chi'n edrych mlaen at? O'n i'n mynd i'r... I don't know. Oeddech chi'n cael... Drop the rules out. Drop the rules for it. Newn ni ddim sôn am hwnna, newn ni just cut o bit yna ma. Cut that bit out. So, os unrhyw beth arall chi'n excited i wneud, neu just recordio'r album yw'r... Fi'n credu recordo'r album yw'r main priority, a mae dyn ni fel gigs a stuff, gobeithio allan ni chwarae yn dod lan, fingers crossed. Ond mae'r festival a stuff wedi cael ei rearrangeo am blwyddyn nesaf, so bydd yn kind of really nice i dechrau gig o'r festivals a stuff blwyddyn nesaf to. A ni wedi bod yn gweithio hefyd â Griff o Libertino a John a wneud like covers album da artistiaid arall o like Cymru a pethau. O'n i wedi wneud un o'r Velvet Underground, like just
all-covered album, basically, a ni'n neud un arall soon, so, Mae'n gyffroes. Yeah. Mae cover album Melyn, mae mor striking yn dywe. Pwy nath y gwaith celf am hwnna? Fi. Wen, ti yma? Yeah. Pam o'n i ddim yn gyfo hwnna? Ond mae'n mor... I don't know. Yeah, no, fi oedd e wedyn nath H. Hawkline wedyn neud The insides. the inside o'r vinyl stuff, so fe nath neud The layout. the layout a wedyn nes i'r cover. O, gwen. Gwel! So, be sy'n nesaf i chi then o'r rhan? Be hoffech chi wneud nesaf fel band? Achos trwy siarad â chi, mae kind of yn sôn o fel, chi'n amod yn gweithio'n really galed, a bys chi ddim wedi cyrraedd ble ydych chi nawr, heb y gwaith really caled yna, tu ôl chi ar drive yna. Mae sôn o hefyd falle bod pethau hefyd kind of digwydd a bod chi dal i fod yn surprised bod y pethau anhygoel yma'n digwydd i chi. So beth yw'r sort of like a dream i chi o ran fel beth hoffech chi really wneud nesaf? Os byddwn ni allu neud kind of full time, make a living out of it, that is the dream. Yeah. Achos mae'n more expensive bod mewn band. Mae'r arian i'n neud, it goes straight out to other things. So bydde fe'n really nice kind of cymryd wage o fe, ond like, hwnna mor anodd nawr. You know, sa'n fod os bydd hwnna'n possible in the near future. Ond na'r dream, really, neud na. Just eisiau cael yr ail album mas, a wedyn mynd ar taith. Yeah. Chi'n gweithio teithio fe ydych chi? Yeah. Yeah, Hopefully. Ble bysach chi'n mynd fel your dream taith? Oh, I don't know. Ooh, Good question. Byddai'n cool mynd ar fel European tour. Yeah. Fel wneud, like Madrid, Amsterdam, kind of vibe. Berlin. Berlin. So that's nice, is that? Yeah, achos nad chi chwarae yn Yes Manchester yn do, mae'n ystafell pink nad chi chwarae? Chwarae'r ddau ystafell. Ni wedi chwarae yn ystafell pink da pryd ni ar taith da Gwenno, a wedyn ni wedi chwarae yn yr ystafell arall pan o'n ni wedi gwneud y taith da Mell da Papur Wal. Yeah, class venue. Yes, so Yeah. cool venue. Wel, gobeithio ar ôl y cyfnod yma, unwaith mae'r album wedi recordio, mae yna pethau eitha exciting ar y gweill i chi fel band. A please cerwch mlaen i'r gweithdau marchnad i music hefyd, achos... Always. Always. And forever. Diolch yn fawr iawn i'r tair ohonoch chi'n gymryd yr amser i gael chat yn beddi. Fi rili wedi mwynhau siarad â chi, a yn rili edrych mlaen at y zine yma sydd yn allan y mis Awst, ac yn edrych mlaen hynny'n fwy am album Prif 2. Diolch yn fawr i. Diolch. Ta-ra. Ta. Yay!